Na ureuëng kureueng mampu tajak kalon aneuëk ureuëng kaya tamé saka sikilo ruti bonbon saboh paki nyoe mi. Nyoe rumoh papeuen, jéh lhée boh lantai. Assalamualaikum. Tanyoe ureuëng hana kon lagée nyan. Assalamualaikum. Salam. Cit beda i. Buka pintu. Oh, makcik, piôh makcik. Gét. Tanyoe ureuëng hana. Gét. Piôh makcik, piôh, piôh. Tamong, tamong dalam makcik, tamong dalam. Tamong u dalam, bai tamong granit. Granit kon deuh tanyoe lah nyan. Mak, deuh tanyoe lam aleue. Huhui, deuh tanyoe. Jak bak kursi. Meunan trok bak kursi, duek makcik. Bak cara duek untông ka beda tanyoe. Duek ureuëng kaya ngon ureuëng hana beda. Duek tanyoe ngon ureuëng kaya beda. Jangan lah, jangan lah, jangan lah, jangan lah. Nyoe kupraktek. Kuduek pih han kuteumé. Hana alasan kuduek. Nyoe keuh nyoe alasan. Hék kupikir-pikir keu alasan duek pakai cara. Nyoe keuh nyoe. Contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Lakée meu'ah ya. Ha, nyoe keunoe. Ha, nyoe duek lagée nyoe duek soe. Ya. Duek tanyoe. Ureuëng hana. Han tateujeuet meusadeue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma. Wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatih. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, segala puja milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, dalam kesempatan nyoe, Allah si memberikan kepada geutanyoe sehat badan sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek dayah yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari, mengharap ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe dakwah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam tak lupa dan tak bosan tanyoe meulakée memohon kepada Allah agar rahmat dan kesejahteraan selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia nan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, Doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia, mudah-mudahan beliau dimuliakan oleh Allah dan ditempatkan pada tempat yang mulia di sisi Allah. Ayah geutanyoe bersama serta keluarga yang sangat lôn tuan muliakan. Juga yang mulia, mudah-mudahan beliau juga dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari dunia sampai ke akhirat nanti. Abu beserta keluarga yang sangat lôn tuan muliakan. Juga yang mulia Walid beserta keluarga yang lôn tuan muliakan. Abi beserta keluarga yang lôn tuan muliakan. Abah beserta keluarga yang lôn tuan muliakan. Kemudian gurée-gurée ulôn tuan yang ka hadir malam nyoe, yang hana mungkin tuan sebutkan satu persatu, yang sangat lôn tuan muliakan. Terikhtisas, ya, terkhusus kepada gurée ulôn tuan ketika beuet di Dayah Darussalam, Labuhan Haji Aceh Selatan, juga beliau hadir, yaitu Gurée Fahmi. Beliau yang didik ulôn tuan ketika di dayah, dengan jerih payah beliau, dengan susah payah, dengan berkat perjuangan beliau geudidik ulôn tuan adék, sehingga malam nyoe ulôn tuan bisa berdiri di depan adék-adék dan ibu bapak sekalian. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur beliau, Allah berkahkan usia dan harta beliau dalam keadaan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, yang lôn tuan muliakan Abu Imum serta dengan jajaran hukumnya, dan juga Bapak Camat yang ka hadir yang ulôn tuan hormati, Bapak Danramil yang ulôn tuan hormati, Bapak Kapolsek yang ulôn tuan hormati, Bapak Babinsa dan Babinkamtibmas yang telah berhadir yang ulôn tuan hormati, segenap unsur muspika yang na di kecamatan geutanyoe yang ka berhadir yang sangat lôn tuan hormati. Kemudian Bapak Imam Mukim yang lôn tuan muliakan, juga Bapak Keuchik selaku pimpinan adat serta dengan jajaran adatnya yang ulôn tuan hormati. Kemudian kepada dewan-dewan guru yang na di dayah geutanyoe nyoe yang sangat ulôn tuan muliakan. Juga kepada ustaz dan ustazah yang ulôn tuan muliakan, adik-adik, para santriwan dan santriwati yang ulôn tuan sayangi. Kemudian kepada seluruh kaum muslimin, bu bapak, dek, kakak, abang, para undangan yang ka berhadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan pada gurée MC nyang ka geuhôi ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu adik ban bandum untuk menyampaikan ceramah agama yang insya Allah di ateueh akan lôn tuan sampaikan ubena almé nyang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi ini seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Pat na keusilapan, keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe eunteuk, kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Sebab lidah itu kecil bentuknya, tapi besar akibat yang ditimbulkan oleh lidah itu sendiri. Saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi anco akibat yang ditimbulkan oleh lidah. Betapa banyak keluarga hancur dengan sebab hana jaga lidah. Inong ditinggai lakoe ngon sebab hana jaga lidah. Lakoe ditinggai inong ngon sebab hana tajaga lidah. Kemudian martabat orang lain hancur dengan sebab lidah geutanyoe. Dan adik-adik lôn tuan ban bandum malam nyoe, ustaz dan ustazah, adik-adik lôn santriwan dan santriwati, betapa banyak seorang yang alim Tak ada bermanfaat ilmunya dalam kalangan masyarakat karena tak pandai menjaga lidahnya. Jadi lidah nyoe adék lôn tuan ban bandum kecil tapi sangat-sangat, yaitu menentukan selamat atau tidaknya kita di akhirat nanti, di dunia dan di akhirat nanti. Salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamatnya seorang manusia tergantung bagaimana cara dia menjaga lidahnya. Dah ya? Jadi sigohlom nyan lôn tuan meulakée meuáh, kadang na silap haba, silap kata, nyoe lôn lakée meuáh. Nyang keudua, malam nyoe adék ulang-ulang kaji mantong tanyoe. Nyang keulhée, dakwah tanyoe malam nyoe adék, abang adék, kakak. Nyoe bahasa Aceh-Aceh Selatan, boh. Nyoe bahasa Aceh Selatan cit, eh. Apabila enteuk na adék-adék enteuk atau bapak-bapak nyang kureueng muphom, nyoe ka mulai ju, boh. Meunyoe na kadang nyang kureueng muphom nyang lôn sampaikan teuk, nyan paksa-paksa ju beumuphom. Ka lheueh meupaksa han item muphom, Teungku kiban, jak woe ju. Ha, ya. Bagah awak nyoe woe, bagah lôn woe lôn, nah, lagée nyan. Nah, ya. Sebab banyak istilah yang di mana jauh berbeda dengan timur barat dengan, yaitu timur, antara timur utara dengan pantai barat selatan. Banyak. Nah, lagée nyan. Le perbedaannya. Kadang-kadang istilah nyang na bak tanyoe inoe hana muphom awak kamoe nyang na idéh. Kadang-kadang istilah nyang na idéh hana muphom awak nyoe inoe. Oke. Di kadang teuk aléh teupeutrok, kadang nyang kira-kira hana muphom awak nyoe maklum-maklum. Ya, ya. Nah, ya. Itu. Jadi bahasa Indonesia, bahasa pun ni bahasa Aceh Selatan nyan adék, agak gasa bacut nyoe dibandingkan dengan bahasa tanyoe inoe. Tanyoe inoe na bahasa geuh, neuh. Ya. Kalau di atas kita atau setara dengan kita, geuh nyan, neuh tapeugöt. Ho neujak? Nyan, ho neujak? Pajan neuwoe? Peue lagée nyan? Kalau nyang di barôh tanyoe tapeugah jih, ho kajak? Di Aceh Selatan sama, ateueh yup sama, jih. Meunyoe tanyoe inoe, ka geuwoe ayah ku. Meunyoe idéh kon, ka iwoe ayah kah? Jadi bila ada nanti ungkapan-ungkapan yang model lagée nyoe adék-adék, ya, itu harap dimaklum. Itulah bahasa kami di sana. Ha, lagée nyan. Ha. Dah ya, nyoe tamulai. Sebab nyoe hana treb nyoe malam nyoe. Poh 12 bék na lé manusia nyoe. Insya Allah ka tawoe mandum. Hana trok kadang poh 12. Insya Allah. Dah lah ya. Adék-adék lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Salah satu bulan yang mulia di dalam kita umat Islam itu umat Nabi Muhammad nyoe, yaitu bulan Muharram. Banyak kejadian-kejadian yang terjadi di zaman dulu, baik pada seorang nabi, seorang rasul, bahkan ulama-ulama besar, yang terjadi itu di bulan Muharram kejadian itu. Perkara-perkara yang agung, perkara-perkara yang besar, nyoe biasa terjadi dilée, yaitu di bulan, bertepatannya pada 10 Muharram disebut dengan hari Asyura. Bahkan satu riwayat dikatakan, Allah geupeugöt bumoe nyang fana nyoe. Nyang teumpat taduek di ateueh bumoe nyoe, teumpat tagiloe di ateueh bumoe nyoe, Bapak, teumpat tameu-useuha di ateueh bumoe nyoe, nyoe adalah bertepatan pada hari Asyura. Hari Asyura. Dan juga riwayat mengatakan, dikiamatnya pun, dikiamatkan pun dunia ini, geupeukiamat lé Allah Taala donya nyoe, geupeuanco donya nyoe lé Allah Taala, juga bertepatan pada hari Asyura. Dan mudah-mudahan, insya Allah, adék, bersyukur kita kepada Allah, meunyoe thon nyoe ka seulamat tanyoe, hana jadi kiamat. Sebab pakon 10 Asyura ka lewat. Mudah-mudahan thon ukeue. Dak jeuet bék, ha, lagée nyan. Ya, thon ukeue. Bila bertepatan hari Asyura itu pada hari Jumat, insya Allah, ya, insya Allah. Ya, sebab bumoe nyoe ata Tuhan, peukinak keuneuk geupeugöt lé Allah Taala, terserah Allah Taala. Dah. Kemudian, keluarnya Nabi Yunus di dalam perut ikan. Ketika Nabi Yunus berzikir, saboh riwayat peugah 40 hari. Nabi Yunus itu berada di dalam perut ikan. Watée gobnyan berzikir, ibeu-eu-beu-eu até eungkôt. Mutah eungkot, teubiet Nabi Yunus. Kemudian lheueh nyan, keringnya banjir topan di zaman Nabi Nuh juga bertepatan pada hari Asyura. Bak aneuk miet nyan peue lakée lom lé. Sayang. Takbir sigoe, takbir sigoe. Ilôn na kumé péng beuh hana. Hana tajok malée nyoe. Aneuk miet ijok. Lah, na teuma. Ko janoe ijak. Oh, gurée. Aju, cok. Ba, iji kon lagée nyan, cok nyang kana ilée. Cok nyang kana, cok nyang kana. Keu meu'ah gurée boh dari jatuh boh. Keu meu'ah. Enteuk lé tapakak gob tanyoe tan ku ancu dah. Ha, ha. Tapi nyang agak rayeuk bacut seudeukah ateueh balée jih. Lé likot, awak rayeuk-rayeuk mandum ideh. Nyan agak-agak 2 juta meuteumé inan that. Agak-agak, agak-agak. Nyan panitia bék tuwoe ék enteuk boh. Bak balée manyang. Oke, meu'ah boleh. Jok, jok. Na 1.000, jok 1.000. Na 2.000, jok 2.000. Na 10.000, jok 10.000. Kamoe Teungku 2.000, 10.000 hana ikhlas Teungku. 1.000 ikhlas, toh gét kamoe jok 10.000 hana ikhlas. Ngon 1.000 ikhlas, toh gét kamoe jok. Gét jok 10.000. Hana ikhlas Teungku, keutan ni keudeh. Kamoe hana peureulée ikhlas, meunan nyoe kamoe peureulée péng. Bangon teumeuji. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Tapi nyang leubeh gét jok 11.000. 1.000 ikhlas, 10.000 hana ikhlas. Nyan nyang paleng gét. Ya, ya. Nyang hana péng culok-culok ngon jaroe lam karton. Bék malée dak nyang kalau lengon. Dah ya. Coba ni. Diterimanya taubat Nabi Adam alaihissalam ketika memakan buah khuldi, itu juga bertepatan pada hari, bertepatan setentang dengan Ka'bah sekarang, di tempat Ka'bah sekarang. Di sana Nabi Adam diterima taubat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue keusalahan dan keusilapan Nabi Adam? Hana laén adé, yaitu memakan buah khul. Kenapa beliau makan? Karena didorong oleh rasa sayang dan cintanya kepada istri beliau, Siti Hawa. Maka jih bahaya terlalu sayang bak inong, ancu tanyoe. Akhirnya. Jadi, kapasitas seorang baginda Nabi Adam alaihissalam silap, tuwoe geuh nyan bahwa itu buah larangan dengan sebab didorong rasa cinta dan sayang kepada Siti Hawa. Dan kejadian sayang keu inong nyoe adé, sampai sekarang masih relevan. Ya. Kejadian sayang keu inong jeuet maksiat tanyoe lakoe bapak trok jinoe mantong relevan. Betapa banyak kita suami yang bermaksiat di luar sana mencari rezeki demi untuk menyenangkan hati istri. Padit ramé tanyoe lakoe tinggai sumayang demi tamita raseuki supaya inong tanyoe bisa tersenyum. Minta maaf, minta maaf adék, minta maaf kakak, abang, malam nyoe lakée meu'ah, ayo. Nyoe lakée minta maaf, minta maaf, ya. Minta maaf. Dubna ramé tanyoe jinoe leubeh yo keu inong daripada keu Tuhan. Banyak daripada kita nyoe jinoe peue, yo keu inong daripada keu Tuhan. Pakon hana yo keu Tuhan? Hana deuh. Azab Allah tak nampak sekarang. Pakon yo keu inong? Tincu babah. Deuh. Maka tak salah dikatakan hancurnya seseorang itu disebabkan dengan tiga perkara. Ilôn kureueng cocok cit ngon bapak, ngon adinda, ngon gurée protokol. Keudée kupi nyan kon tukang peuhanco generasi. Keudè kupi teumpat jieb kupi gurèe-gurèe. Kenapa kalian ke situ? Nyang peuhanco tanyoe adék lé. Inong jipeuhanco lé, lé agam tiga juga yang menghancurkannya. Pertama, yang menghancurkan kita adék adalah pasangan hidup kita sendiri. Bila tak berhati-hati kalian, meunyoe hana gét-gét tanyoe dalam memilih seorang pasangan hidup, maka kita bisa hancur walau beuteungku, hanco ngon sabab inong. Nyang, nyang. Adék-adék lagèe nyan nyang inong-inong. Walaupun kalian ngaji di pesantren, kalian santriwati, nanti pulang kampung kalian itu nanti pakai cadar. Tapi meunyoe meukawen awak nyoe kon ngon ureueng na ileumèe, anco cadar kalian. Banyak. Nyoe realita, fakta, bahkan survei membuktikan. Cak lontong kheun lagèe nyan. Dah ya? Na sidroe santriwati, kemudian meukawen ngon ureueng nyang hana agama, nyang memang tak tahu di bidang agama. Pertama sekali masih pakai cadar, kemudian na dua buleuen lheueh nyan teuploh cadar, lahé aneuk saboh, iék jilbab ho laén. Kemudian na aneuk dua boh ngon bajèe daster iteubiet bak keudè. Gadôh ileumèe nyang kana, gadôh yo keu Tuhan nyang kana. Kenapa? Karena imam kita tak benar cara mendidik kita seorang istri. Yang kita anggap dia sebagai imam, tapi tanpa kita sadari dia menjerumuskan kita ke neraka Allah. Yang taanggap awak nyoe makmum, adék. Abang lôn tuan ban bandum. Yang kita bimbing dia sampai kepada keridhaan Allah, ternyata mereka berdiri di belakang untuk mendorong kita sampai ke neraka yang paling dalam, yaitu jahanam adanya. Maka berhati-hati. Inong rusak ngon sabab agam, agam rusak ngon sabab inong. Padit ramé tanyoe anco ngon sabab inong. Hana musti kon teungku, dak teungku-teungku. Ayo tadeungoe-deungoe bak beurita teungku pulan ka lé, teungku pulen ka lé. Lé tanyoe. Kai beugét-gét. Gét-gét. Awak nyoe meunyoe trok watèe nyoe pada dewan-dewan guru nyang gohlom meukawen boh. Nyang nyoe pané, nyoe meuiek gohlom gét tuh. Oh, ni manyak dak mantong. Nyoe bagi adék-adék lôn, bagi adék-adék para dewan guru, berusahalah kalian mencari jodoh itu yang terbaik, yang mempunyai agamanya. Man Nabi na geukheun keu teungku, "Tunkahul mar'ah li arba'in, li maliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha," teungku. Na geukheun lé Nabi, geukheun lé Rasul geupeuingat tanyoe, kon geuyue. Nabi mengatakan itu untuk mengingatkan kita. Seolah-olah Nabi keuneuk kheun peue, "Tunkahul mar'ah li arba'in." Kalau bahasanya meunoe, mangat umum tapeugah. Seorang laki-laki dan seorang perempuan suka kepada laki-laki, seorang laki-laki suka kepada perempuan, atau seorang manusia itu dalam batinnya kecenderungan hatinya suka kepada pasangan hidupnya, pertama itu karena hartanya. Li maliha. Sidroe ureueng nyoe galak keu sidroe inong karena harta. Inong galak keu sidroe agam biasanya karena harta. Ban takalon inong kaya bacut, mangat até tanyoe. Sebab tanyoe hana payah keureuja, gapiek rukok. Tanpa kita sadari, adék lôn tuan ban bandum, bila kita temukan seorang istri yang kaya daripada kita, maka akan menjadi bumerang di masa yang akan datang. Anco martabat tanyoe lakoe. Makanya adék-adék lôn tuan, jangan kalian cari istri yang kaya. Seorang ulama itu berpesan kepada kita, peugah meunoe, "Jangan kalian nikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian." Pakon? Anco tanyoe lakoe di masa yang akan datang. Tapeurunoe han jeuet lé. Inong bloe Honda, inong nyang bloe moto, inong nyang peugöt rumoh, inong nyang jak u kantô. Tanyoe tukang duek i rumoh peulalé-lalé aneuk, nyek, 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 i rumoh. Hana treb. Ketika seorang istri berbuat salah, ketika kita nasihati dia, keuh ban keu ngon ban likot. Bèk teulat tak kawoe, hanjeuet. Maka nyoe adék-adék, abang-abang, abang-abang nyang ka terlanjur meukawen ngon inong nyang kaya, saba, bang. Jangan kalian bergantung kepada istri kalian, harta istri kalian. Jangan. Meunyoe keuneuk rukok mita. Neuk bloe Honda, ayôn tapak. Inong, inong jeuet meugantung bak hareuta lakoe. Dak boleh tidak mau dia. Bisa, bisa, bisa. Nah, dah. Sidroe agam galak keu sidroe inong karena harta, seorang perempuan suka kepada laki-laki itu juga karena harta. Nyoe adék-adék nyang inong-inong adék, ingat, bèk kalau bisa. Bila patokan dasar kita mencintai seseorang, galak keu sidroe ureuëng, kemudian ingin membina rumah tangga dengan seseorang, maka bak watée nyan, nyoe ingat beugét, kehancuran di masa depan akan sampai kepada kita. Hana mangat até tadi. Makanya nyoe adik-adik lôn, adik-adik, rusaknya si talib, orang yang menuntut ilmu itu pertama itu juga karena perempuan. Bék meucewek. Bebe nyoe. Peue awak nyoe tanda awai that. Adik-adik nyang inong-inong juga demikian. Jodoh kalian tak tertukar. Bék an icok lé ureuëng laén meutuka han jodoh awak nyoe. Hana peue tanda jinoe. Singoh tiga. Adik-adik ingat nyoe. Mang gurée-gurée teungku, gurée-gurée laén. Tenang. Pak gurée-gurée rab. Mang gurée-gurée jeuet teungku. Ya, hom. Hana peue. Dah ya? Alhamdulillah lôn deungoe bunoe inoe han jeuet pakai api, alhamdulillah. Tapi até woe u gampông beugét-gét, woe u gampông beugét-gét. Jipo kupiah tanyoe ngon seubat inong. Gét-gét, beugét-gét. Ancu. Kalian itu adek, nyoe kalian na deungoe kasidah bunoe berapa orang sudah ulama besar di Aceh ditarik kembali oleh Allah, dipanggil kembali untuk pulang. Soe peunggantoe ulama nyoe singoh adek? Nyang keu kalian. I kamoe hana lé nyoe dua uroe teuk maté. Hana treb lé. Nyang keu awak nyoe, yakin-yakinlah kalian belajar, ya kan? Yakin-yakin awak nyoe meurunoe, keupeue? Agar kalian nantinya bisa menjadi ulama di masa yang akan datang. Ah, coba lé, coba lé. Hei, kalian itu santri, bukan orang kampung, bukan orang biasa, banyak santri. Mana adab kalian? Keupeue jak peukaru jih? Keunoe kalon. Kalian pikir kita itu lebih baik daripada dia? Tidak. Han. Mungkin tanyoe mulia pandangan manusia, dek, tapi ureuëng nyang model lagée nyoe, kadang mungkin dia mulia di pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Dah, pertama, hancurnya seorang laki-laki, hancurnya si talib itu karena pasangan hidup. Makanya adik-adik yang inong-inong, fokus kalian belajar menjadi istri yang baik bila menjadi suami istri orang di masa yang akan datang. Beujeuet keu istri yang salehah, istri yang mendengarkan ungkapan yang baik dari suaminya, dan suami yang mau membimbing istrinya ke jalan yang benar suatu saat nanti. Dah ya? Adik-adik dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, anco tanyoe pasangan udeb nyoe, anco tanyoe sidroe manusia nyoe deungon péng. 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 Betapa banyak orang di luar sana bermaksiat kepada Allah demi uang. Péng. Tanyoe peureulée keu péng wajar. Tapi meunyoe ka pungo that keu péng nyan hana beutôi lé. Makanya adik-adik beuingat-ingat, beuingat-ingat adik, ya. Nyoe tukang peuanco tanyoe yang kedua. Yang keulhèe, yang peuanco nyoe toh pergaulan. Ketika kalian pulang kampung nanti hari libur, bergaullah dengan orang yang di mana mereka itu juga santri. Meunyoe hana, ramé ngon tanyoe nyang hana balek lé pakon, karena meungon ngon ureuëng hana jak beuet. Lagée nyan, meungon ngon ureuëng hana jak, walaupun tanyoe gampông inoe. Nyoe adik-adik lôn nyang gampông tanyoe inoe, nyang beuet tanyoe toe inoe. Na gok peugah-peugah teungku, meunyoe tabeuet toe teungku hana berhasil. Berhasil nyan kon bak toe jiôh. Berhasil dan tidak berhasilnya itu di hati kita masing-masing. Hati kon lôn peugah lôn ka berhasil, hana, lôn hana berhasil cit. Tapi setidaknya lôn nyang toe lôn jak beuet dayah adik-adik, nyang toe mampu saya bertahan lebih kurang itu entah berapa tahun itu. 13 thon. Meuteun cit lôn. U gampông ngon dayah Darussalam nyan adik ya, meunyoe lôn lakée idin bak almarhum watée nyan Abu Ruslan, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afi anhu. Abu, bi idin keu lôn Abu. Peue geuseuôt lagée nyan? Beulapang kubu. Ék nan pi woe. Tasambong bulée gitik pi trok rumoh. Tahu kalian bulu kitik? Bulu gitik dub nan toe, jeuet jak ngon tapak. Meuteun. Kemudian untuk peuteun aneuk nyoe ternyata tak bisa anak itu sendiri. Nyoe bagi abang-abang lôn nyang na di gampông, tanyoe inoe nyang na di gampông dan aneuk tanyoe nyang na di dayah. Hanya ingat, meuteun aneuk di dayah nyoe bukan pada anak itu sendiri. Hana bisa ngon aneuk mantong. Tapi peucit beuna tanyoe cit nyang andil. Bék bi woe aneuk. Bék ka nuri jok ku nuri keumaweuh ka ai pi woe. Nyoe kawoe. Hana mangat mak pajoh bu. Bèk meunan. Han maté aneuk tanyoe hidayah. Maka seorang itu akan berhasil, aneuk tanyoe akan berhasil apabila orang tuanya menyembunyikan kasih sayang terhadap anaknya. Bèk peudeuh that sayang bak aneuk, watèe aneuk lam dayah. Manja aneuk tanyoe. Ilakèe woe bèk bi. Yah, lôn keuneuk woe si ayah. Peubuet kawoe? Kong kuak woe cit siat. Hana beuet. Kon beuet-beuet yah, kemudian lôn keuneuk woe cit siat hana mangat ulèe lôn. Leubeh hana mangat ulèe gampông. Balek. Nyek-nyek dak kah? Angka mita péng kah kuak beuet lôn. Kayaknya aneuk cit beukeras ngon aneuk. Garis keras kepada anak yang dari, hana masalah, ya. Kon hana sayang tanyoe keu aneuk. Biasanya ini seorang ayah. Tapi meunyoe mak deuh ju sayang keu aneuk, mo. Bèk. Hei, lebih baik kita menangis sekarang daripada kita menangis nanti ketika aneuk tanyoe lam kantô polisi ngon sabu-sabu. Nyoe teungoh meurak sabu-sabu sekarang. Tapi lôn nyang peugah na sabu-sabu, lôn kalah hantom. Belum pernah. Nyang piep nyoe, nyang piep jih, piep nyoe, piep jih nyoe bagi abang-abang lôn, kalau na nyang piep-piep nyan ka jipiep. Meunyoe teungoh mabök tanyoe maté, kemungkinan besar kita tak membawa iman. Sebab na lhèe peukara nyan. Ada tiga hal perbuatan yang bila kita mati teungoh nyan, kemungkinan besar su'ul khatimah, tak membawa iman kita ketika kembali kepada Allah. Itanyoe bah biôh amalan dak jeuet, iman nyan beutamé sajan. Pertama, nyoe ureueng maté nyang hana iman. Biasanya, di ketika seseorang teungoh galak, teungoh mabök, kon na teungoh balot sibak lé, ya. Ka dua boh jalan deuh. Teungoh lagèe nyan geupagab lé malaikat maut. Tabot nyawöng. Maté. Teungoh lagèe nyan maté. Maka matinya ketika itu kemungkinan besar tak membawa iman. Na'udzubillahi min dzalik. Yang kedua, yang kedua, teungoh, minta maaf nyoe gak kuto biôh boh, teungoh lakèe meu'ah. Sidroe, nyoe lakèe meu'ah. Meu'ah boh. Sidroe ureueng nyang teungoh melakukan perbuatan asusila, yaitu berzina. Berzina. Teungoh meuzina, habéh. Nah, makanya adik-adik lôn nyang muda-muda, kalau kana berkeinginan dalam batin, kana umpama jih berkemauan, sudah berhajat kita, nikah kalian. Nikah kalian. Jilamé meuhai that Teungku, lamé meuhai that Teungku, makai bèk lalè meu'en seulot, teusapat jilamé. Ya. Dan ibu-ibu lagèe nyan cit ibu. Ya kan? Sebahagian daripada cara kita mengurangi maksiat di Aceh nyoe, supaya bèk na lé aneuk agam mé-mé aneuk inong, tulonglah peumurah jeulamé biôh, lagèe nyan. Anco that kamoe ka. Jangan, meunyoe makna nyoe lakèe meu'ah, lakèe, bukan makna jih sekarang ulôn nyoe peto-peto jeulamé aneuk awak nyoe. Han, kon nyan. Nyang peulahé awak nyoe, nyang peurayeuk awak nyoe, dumpeue awak nyoe, nyang jok bak beuet awak nyoe, nyang jok kuliah awak nyoe. Tapi jangan terlalu tinggi. Han trok gaki kamoe. Jinoe 6 juta simanyam, maka 15 beuna péng 80. 90 beuna péng, man 90 untuk aneuk awak nyoe 3 buleuen kayue paké. Cobalah peutrôn keu bacut. Padit Teungku. Pokok jih trôn lagèe nyan. Bèklah manyang-manyang that. Sebab Nabi geukheun lagèe nyoe, "Sebaik-baik perempuan itu ialah wanita yang paling sedikit maharnya." Seunang that ai. Inong nyang paleng gèt, nyang paleng miet jeulamé. Dan agam nyang paleng gèt ialah agam nyang paleng banyak memberikan mahar kepada istrinya. Padit jeulamé dek, 10 bang. 15 lôn ék, nyan lagak agam. Nyan jicok keu bijéh. Padit jeulamé dek, 10, dua manyam seungoh jeuet, anco agam. Anco agam. Oke. Cobalah turunkan sedikit. Malèe lôn Teungku, sabab awak laén malèe jeulamé Teungku, malèe lôn Teungku. Peumalèe bak buet nyang gèt. Lôn keuluwarga terpandang, Teungku. Aneuk lôn S1, Teungku. Kujak jok kuliah u Banda Aceh, dia S1, Teungku. Awak nyoe pike meuyum that S1, ah. Lam blang meusipreuk S1. Ndak ada gunanya S1 sekarang, banyak S1. Ilôn, Teungku, keuluwarga mulia, Teungku, hana mungkin peumurah jeulamé, malée lôn, Teungku, malée lôn, Teungku. Na nyang leubeh mulia keuluwarga di donya nyoe seulaén daripada keuluwarga Baginda Nabi Muhammad? Na nyang leubeh mulia daripada keuluwarga Baginda Rasulullah? Tapi apa mahar untuk anak satu-satunya Fatimah ketika itu? Menikah dengan Saidina Ali cuman sebatas baju perang. Baju perang. Na malée Nabi? Han. Bak buet nyang gét hana peumalée. Peue lom meunyoe trok kadang teungku. Nyoe cit ka teungku lom. Ilôn kutuju peugah lagée nyoe seubab lôn ka lheueh kumeukawen. Meunyoe gohlom han kutuju cit. Sang-sang kupeuék proposal ronan. Ku seumangat. Hana. Nyoe nyang seunang kon? Nyoe nyang gohlom meukawen. Hayak ju teungku, hayak ju teungku. Tapi nyoe nyan. Jadi, jangan terlalu memberatkan. Seorang istri yang paling baik, perempuan paling baik, paling sedikit maharnya. Kemudian, seorang suami yang paling baik, yang paling banyak memberikan mahar kepada istrinya. Secara tidak langsung ketika bak watée nyoe adék, syariat sedang mendidik seorang laki-laki dan perempuan untuk berkasih sayang. Maknanya apa? Perempuan jangan terlalu membebani seorang laki-laki. Laki-laki mesti sayang kepada perempuan. Bék lé tajok jeulamé tacok tamutang trok jinoe han tabayeue. Nyan cu. Bayeue. Nyan hak awak nyan, ata awak nyan. Dan tanyoe adék, tanyoe abang. Kalau seandainya nanti kon tanyoe na raseuki, bék mita tanoh ilée, bloe méuh meubiôk keu inong tanyoe. Istri itu perhiasan yang mesti dihias. Inong tanyoe agak minder cit, jak-jak duek-duek lam kawan ramé sabe-sabe droe, minder cit awak laén raya-raya méuh keu nyoe. Inong tanyoe karet lagée nyoe. Malée cit. Watée yue cok ie lé gob, kacok ie siat, kacok ie siat, kacok ie siat. Peudeuh méuh ie, cok ie siat. Inong tanyoe kan, ya, dak méuh. Maka bloe hana le meudua manyam, 6 gram. Bloe cincin meusineuk, teukeudi yue lé gob lagée nyoe teuk, mangat ipeudeuh mata inong tanyoe. Nyang jih kacok, nyang toh kucok. Lagée nyan, nyang toh kucok. Itu cit kan lagée nyan jih. Cobalah, cobalah. Sayang kita. Nyoe lagée bapak-bapak dan tuan bandum abang-abang. Meunyoe tasewa pembantu lagée inong tanyoe keureuja abang han sép péng, han sép péng. 10 juta sibuleuen han item. Dum peue awak nyoe keureuja? Ci kalon. Na iteumé jak saho. Seseorang yang tidak ada uzur ketika bekerja, nyang hana watée pré meukeureuja, nyan keuh inong. Jok kalon. Itanyoe agam na watée pré. Tajak u blang, tajak u gunong, kemudian tapeugot bangunan, tanyoe keureuja bangunan, keureuja bangunan umpama jih, kalau musém ujeuen hana tawak seumén pré, inong, beudôh poh 6 beungoh cit ka na keureuja. Teumampu rah pingan, seumeurah pumanoe aneuk. Lheueh pumanoe aneuk, jak intat aneuk bak sikula. Kemudian lheueh nyan jak cok aneuk bak sikula, mita teumon bu, kemudian peuduek bu, kemudian seumayang luho, lheueh seumayang luho, iwoe ayah hai. Tibang ayah hai. Kemudian nyang teumampu lom, kemudian manoe aneuk lom, kemudian peumeu'en ngon aneuk lom, nyan trok malam, ka teungeut aneuk, jaga ayah hai, lagée nyan. Hana iteumé teungeut. Ayah hai cit gohlom teungeut maksud jih keu nyan. Cuba kalon, cuba kalon. Cuba. Orang yang tak pernah berhenti bekerja, yang tidak ada tanggal merahnya untuk bekerja, inilah ibu-ibu sayang kita. Cobalah kalau na raseuki biôk, cobalah kalau na raseuki biôk. Yuklah. Dah ya. Yang pertama, seorang laki-laki itu condong batinnya menikahi seorang perempuan itu limaliha, karena hartanya. Yang kedua, walihasabiha, garis keturunannya. Nyang biasa nyan, sidroe agam galak keu sidroe inong nyoe dipiléh keuturonan aneuk abu-abu, aneuk abi-abi, aneuk teungku-teungku. Nyoe ingat adék-adék lôn, kalau kalian tak duduk di pesantren, bék piléh aneuk nyang abu-abu, kon hanjeuet, ancu. Kon ancu aneuk abu, ancu tanyoe. Abu-abu nyoe jamé-jamé singoh abu-abu laén. Gurée-gurée. Itanyoe takeuneuk duek inan hana mangat. Watée hana mangat taduek inan, tanyoe jeuet keu ureuëng bot ié. Kalau saba hana masalah. Takot nyoe hana saba, meuleuntée hana inet meuleuntée, meuleuntée hana inet meuleuntée. Bak tanyoe yue bot ié. Padahai kon meunan, kalau sabar boleh. Menanggung batin kalian nanti. Bukan tak boleh mencari wanita yang garis keturunannya itu baik akan melahirkan anak-anak yang baik di masa yang akan datang. Beutôi. Cuman bak taté pat posisi tanyoe. Maka lam kitab nyan geukheun peue, cari pasangan hidup itu yang sekupu. Sekupu, sekupu nyoe peue? Sederajat. Sederajat. Setara. Kalau tanyoe kaya biuk, tamita nyang kaya biuk. Kemudian kalau tanyoe hana mampu that, tamita nyang hana mampu biuk, lagée nyan. Lagée nyan. Kemudian nyang keulhée, peue lom, wali maliha, wali jamaliha, karena kecantikannya. Seorang perempuan suka kepada seorang laki-laki karena tampannya, baik kalon putéh, meubeurewok biuk, keunong kumih lah. Lagée nyan. Tanyoe agam lagée nyan cit, kalon putéh biuk, kemudian bulée mata meusambung, wow, amazing lagée nyan. Nyang kon na. Nyoe deungoe ni. Tak salah kalian mencari yang cantik, tapi ingat, pat posisi tanyoe. Meunyoe tanyoe ijo, bék tamita inong nyang putéh lagée es batée. Meurana batén. Ya, ya. Jangan kalian cari yang terlalu cantik. Hana mangat asoe awak nyoe singoh. Itanyoe meunyoe na inong lagak ata nyan tatinggai rumoh hana mangat, tamé sajan pih hana paih. Itanyoe buet EU tamé jih sigoe hana paih. Tajak keureuja tanyoe tinggai jih rumoh, beurangkat tanyoe u Malaya, tinggai tanyoe teuh keureuja. Mantong rumoh kana siam, cewek laén. Abéh! Tamé bak undangan, na agam laén, kém ngon inong tanyoe, inan pih teuingat, nyoe keuh nyoe nyang WA WA inong teungoh malam. Brok sangka sabe tanyoe, pakon han pede tanyoe. Dan gob lé peue-peue ikheun keu tanyoe. Tadong bak lampu mirah, kalon lé gob, kalon inong tanyoe lagak, kalon tanyoe ancu, uma. Teuga doa peugaséh. Dak tanyoe dak kon lagée nyan cit. Na gob nyang dong bak lampu mirah, takalon inong lagak, takalon lakoe, keuribu keu meunan. Até mubalek mata ka. Lagée nyan cit. Maka lagée nyoe dek, supaya aman udeb tanyoe, supaya aman, supaya aman udeb tanyoe. Kalau tanyoe ijo, mita nyang ijo biuk. Ah, lagée nyan. Tanyoe putéh, mita nyang putéh biuk. Lagée nyan, nyan nyang paleng mangat. Dah, nyang keulhée, nyang keupeuet keu lé Nabi peue, condrong hati seseorang itu untuk memiliki pasangan hidup itu, ya, galak até biasa jih, galak sidroe ureuëng nyan untuk memilih pasangan hidup, li walidiniha, karena agamanya. Ramé aneuk inong, walaupun dia bukan ngaji di pesantren, bukan anak santriwati, dia suka memiliki seorang teungku untuk menjadi suaminya. Hana peduli gasien, hana peduli kaya, pokok jih teungku, beuteungku. Pike mangat that meukawen ngon teungku. Ipike teungku hana meusyaitan. Ipike mangat teungku meunyoe mangat, teungku meunyoe teukeudi meukawen ngon teungku mangat, tanyoe aman lam rumoh tangga, macam itu gajah gudak. Perlu kalian ketahui, bék teukeujot singoh. Makajih lôn bite beuawai. Bék awak nyoe pike kamoe teungku hana meusyaitan, raya panyang mubulée dada syaitan bak teungku. Ingat nyan. Singoh bék teukeujot dudoe, bék gara-gara lakoe tanyoe brok teungku-teungku laén. Semakin tinggi pohon menjulang, semakin kuat angin menerpa. Semakin tinggi ilmu seseorang, semakin kuat godaan yang ada padanya. Cuman kamoe, biasa jih kamoe teungku, bék awak nyoe pike tu teungku hana dakwa-dakwa lam rumoh. Dakwa cit, cuman beda dakwa kamoe ngon dakwa nyang laén. Di kamoe dakwa kamoe nyan dakwa pakai peredam. Meunyoe teumeunak, ubeut. Beungéh keu inong, lagée nyan. Meuteun, meuteun. Hana glah. Pakon hana glah teungku? Malée kamoe. Pakon malée? Karena na kupiah. Na topi, na peci. Gob mupake kamoe nyang peuaman, gob nyang meucre kamoe nyang puwoe, gob nyang teumaleuek kamoe nyang peugét, kamoe nyang khutubah Jumaat, kemudian kamoe nyang peubateri majelis taklim, lheueh nyan kamoe nyang mupake, na mangat asoe nyan. Makajih meuteun-meuteun, makajih nyoe adék-adék, adék-adék nyang hana-hana di dayah, nyang tanyoe dek nyang kon di dayah, pakai peci. Abang-abang nyang di usia 40 ke atas pakai peci. Sebab peci nyoe salah saboh pakaian nyang mampu ditam tanyoe maksiet bak Allah Taala. Peci nyoe keuh. Meunyoe biasa tajak bak keudè takalon aneuk inong gob, aneuk gadih gob lagèe nyoe takalon dek. Tapi meunyoe kana peci hana tijeuet lé. Ai peci. Teuingat nyoe keu peci. Keunya. Biasa tadrop manok gob, umpama tadrop manok gob, umpama meunan keuneuk drop manok gob, lagée nyan tadrop manok gob, teuingat tanyoe, Allah mak peci. Peci. Tameupake ngon inong, kheun lé inong tanyoe, tateunak-teunak inong nyoe, yah kah, mak kah, nek kah, tikrek, tikrek lé kheun lé inong tanyoe. Peci manyang that bang, Allah mak. Tuwoe. Ngon peci, pakai peci. Makanya adik-adik lôn nyang di dayah, bék ploh peci, di mana pun kalian berada. Jangan malu dengan kedayahan tanyoe. Bék malée tanyoe di dayah pakai sarung, pakai piyama, pakai koko, pakai nyoe, bék malée. Bék enteuk leupah ulok teumawé keudeh ka tanyoe, peci lam bék, keunong teuliwu pacak bék. Ilôn ho lôn jak hana teuploh nyoe, lôn liweue. Kon hana, bukan maksud hana liweue maksud jih nyan. Lagée nyoe sabe lôn jak. Medan lagée nyoe. Jakarta lagée nyoe lôn jak. Biasa dah. Peue malée nyoe, pakaian nyoe. Iji mangat tapakai ija kong daripada pakai liweue, tinggai salop. Plueng, meunyoe teukeudi keujadian sipeue-peue, tinggai plueng. Silap plueng. Angat inoe keu leubeh tanyoe. Enggu. Oke nyan. Jangan malu kalian dengan keadaan kalian. Ingat itu baik-baik. Dah. Daden ramban bandum. Walidiniha, karena agamanya. Baru inoe geutekankan lé baginda Nabi, "Fadhfar bizatid din, taribat yadaka." Pilih yang na agama, karena kau akan bahagia bersamanya. Oke nyan. Dah. Jadi, anco tanyoe agam nyoe deungon sebab tiga. Anco inong ngon sebab lhée. Pertama, karena pasangan hidup. Yang kedua, karena péng. Yang keulhée, karena pergaulan. Jadi adik-adik, bergaullah dengan orang yang baik, bergaul dengan aneuk-aneuk yang di mana aneuk-aneuk awak nyan pun ikut mengantarkan kita ke dayah. Bék peureulee di dayah. Bék na reuncana awak nyoe pungo keu péng. Seulayi-layi awak nyoe hana peue peureulée that keu péng. Gohlom watée. Ngon tanyoe pakai Android, i tanyoe jeuet bék pakai ilée. Singoh Android nyan ilée tanyoe. Yakin keu awak nyoe. Bék pike keu inong, singoh inong jak mita tanyoe. Maksud tanyoe tapreh cit lagée nyan. Kon tapreh di rumoh, maksud mita cit. Mana lagée nyoe? Meunyoe tanyoe ka biasa umpama jih tameungon ngon ureuëng le péng, lam ulée tanyoe péng. Meunyoe tanyoe tameungon ngon ureuëng mabök, biasa jih sedikit tidaknya kita akan mabök. Maka beugét-gét. Tuntut ilmu agama ini, tuntut beuyakin awak nyoe. Insya Allah, Allah akan memberikan. Man jadda wajada. Man jadda wajada. Siapa yang bersungguh-sungguh, pasti geubri lé Allah Taala. Dan beuyakin tanyoe keu Tuhan. Husnudzan kita kepada Allah. Ilôn ka hék kumeudoa bak Allah, Teungku. Kumeuapai awamel han item carông. Kumeuapai Tanjong Rumiah han item apai. Meuteumé bab nyoe tuwoe bab jéh, meuteumé bab jéh tuwoe bab nyoe, apai bab nyoe tuwoe bab jéh, apai jéh tuwoe bab nyoe, Teungku, le that tuwoe, Teungku, kumeudoa bak Allah Taala tapi hana cit kabul-kabul Allah Taala. Dek, ingat. Hubungan tanyoe ngon Allah kon lagée hubungan tanyoe sidroe murit ngon gurée. Hubungan tanyoe ngon Allah nyoe kon lagée hubungan sidroe aneuëk ngon ayah. Hubungan tanyoe ngon Allah kon lagée hubungan bawahan dengan atasannya. Ndak. Bisa tapaksa, ndak bisa. Hubungan kita dengan Allah itu dua. Husnudzan dan ridha. Bék tapaksa Tuhan. Geutanyoe kadang-kadang tameudoa tapaksa Tuhan. Ngon Teungku beumalem lôn ya Allah, beumalem lôn ya Allah, beumalem lôn ya Allah, beumalem lôn ya Allah, beumalem. Nah, biasa lagée nyan tapaksa Tuhan. Tanyoe tameudoa bak Allah, tapi tanyoe lam até tanyoe, keumauan tanyoe beugeupeuna lé Allah Taala. Nyan maksa Tuhan namanya. Sidroe aneuëk muda galak keu sidroe inong, "Ya Allah, Tuhanku, neubi lôn jodoh ngon jih, ya Allah. Meunyoe kon jih jodoh lôn, ya Allah, neubalek beujeuet jih keu jodoh lôn, ya Allah. Meunyoe teukeudi jih kana jodoh, neupeumaté jodoh jih beujih ngon jodoh ngon lôn, ya Allah." Nyoe kon meujahanam dak doa. Nyan hana bisa meunoe. Tanyoe cuman lakée mantong, "Ya Allah, neubuka hati lôn teurimong iéleumé Droeneuh, ya Allah." Lheueh nyan meuulang. Oh, kalau seandai ngon tameuulang malem, geujok lé Allah Taala malem, sesuai keumauan tanyoe, itu bertanda Allah ingin kita bersyukur. Oh, lheueh tameudoa, tameuulang, hana malem, hana jeuet-jeuet. Itu bertanda Allah ingin kita sabar. Meunan, Lagèe bapak-bapak lôn tuan bandum, kita dililit hutang. Sebab utang nyang paleng brat. Ya Allah, Tuhanku, beuglah utang lôn, ya Allah, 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 beuglah utang lôn, beuglah utang lôn. Tameudoa meubuleuen, tameudoa hana glah-glah utang tanyoe. Nyoe bertanda Allah peue? Ingin geutanyoe nyoe selalu menghambakan diri dan memohon kepada Allah mesti bersabar. Kon makna Tuhan menzalimi tanyoe. Kon makna jih Tuhan, lôn Teungku kon peulaén lagèe nyan Teungku, dah si jih Teungku kon glah utang wéh meudoa, pakon lôn hana peue Allah hana sayang keu lôn. Si jih ban ijak beuet Teungku, imeuapai carông ju Teungku, lôn ka hék kumeuapai hai tén carông-carông Teungku, peue keuh lagèe nyan Teungku, peue Allah sayang keu jih hana sayang keu lôn. Jangan kalian tuduh Allah menurut pengakuan kalian. Kemauan tanyoe. Kon lagèe nyan. Itanyoe nyoe adék bandum-bandum nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, peue nyang geujok lé Allah Taala nyoe nyang terbaik bagi ta, nyoe husnudzan namanya. Dan peue nyang hana gèt meunurot tanyoe dan tateurimong nyang gèt nyang hana gèt nyan, nyoe redha namanya. Redha nyoe, jih rak sama geuh nyoe. Redha nyoe adék nyoe, tak ada bantahan sedikit pun. Nyoe. Keu lé gurèe tanyoe, nyoe bana lé tak. Keu lé gurèe tanyoe bunoe. Tanyoe hai tak beuet nyang noh. Dia kom tatat jak bak gurèe nyoe. Tapak jaroe leueng. Di malam nak beuet. Di malam gurèe. 100 kali. Pinyang, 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 pinyang. Itu dah teun, teun, teun dong, teun dong, teun dong. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Lagèe nyan tu. Tapi meunyoe teurasa tanyoe beungèh keu gurèe hana meurasa mangat walaupun tateun, itu bukan redha namanya. Saban lagèe manyèt tapeumanoe, manyèt tapeumanoe. Manyèt tapeumanoe, watèe na manyèt, manyèt, tahu manyèt, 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 manyèt. Ha, manyèt, ureueng maté. Manyèt. Manyèt tapeumanoe, ketika taroe ie ateueh ulèe, kemudian trok bak ujong gaki, tagusuk keunoe, tagusuk keudeh, kemudian tagusuk keudeh. Na protes manyèt? Na nyang peugah lé manyèt, "Bèk keunan geli dak lôn," na, ya? Na, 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 na. Na. Taculok ie lam idong, tasikat gigoe, kemudian taculok ie lam mata, lam linyueng. Na protes manyèt? Nyoe keuh nyoe redha. Sama lagèe ikhlas. Ikhlas nyan, ikhlas itu ya, adik, ikhlas nyan. Iji ikhlas nyoe menerima ujian atau cobaan daripada Allah itu ikhlas, hana teuingat. Itu ikhlas. Contoh konkretnya, contoh mudahnya, taqribul lil fahmi. Nyoe contoh mudah untuk ikhlasnya nyang tu. Nyoe bisa tabayang-bayang tu. Tanyoe tajak WC, jak ka manoe, BAB, buang air besar. BAB, BAB. Kita pajoh sate. Sate, sate matang. Kita pajoh sate matang dua boh. Ka troh, cék pruet. Jak BAB. Ketika lheueh BAB buang air besar ketika itu. Tarah, lheueh tarah tateubiet, na teuingat tanyoe keu jih? Na teuingat? Ha, nyoe keuh nyoe ikhlas. Nyoe ikhlas dak tapeuleueh. Kok hana ban iteubiet dak akheun bak jih, "Uma sayang that sate beuklam, sate beu." Dah hana takheun bak gob, hana takheun bak gob. Ilôn baleuh kuat peuteubiet sate beuklam. Hana takheun bak gob. Tuwoe ju, lagèe nyoe keuh ikhlas. Kemudian redha juga demikian, menerima. Lagèe nyoe. Ketika kita itu hubungan dengan Allah, husnudzan kita kepada Allah, redha tanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, nyoe peue nyang terbaik geubri lé Allah Taala, nyan keuh nyang tanyoe. Lagèe nyoe, dik. Suatu imam itu mengatakan, na saboh riwayat, na ungkapan para ulama, seorang ulama kheun ka tuwoe lôn nan beliau. Ilôn leubeh galak keu ureueng nyang na adab dibandingkan tanpa ada ilmu dengan orang yang berilmu tanpa adab. Ya. Jadi makna lagèe nyoe. Kadang hana geujok malem keu tanyoe, kadang lé Allah Taala pakon, soe teupeue meunyoe geujok malem tanyoe leubeh sombong tanyoe daripada Karun. Gurèe-gurèe teudobat. Allah hana ingin kita terjebak pada sifat sombong nyoe. Maka hana geujok tanyoe malem, carông kitab cuman sebatasnya saja. Nyoe nyang terbaik bagi tanyoe. Pokok jih mulang, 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 mulang. Nyan tu. Makanya bagi adik-adik, kirém beulanja lé ureueng chik, nyoe nyang dari jiôh kan? Nyang dari jiôh. Ha, Kadang-kadang nanti tatelepon u gampông, "Mak hana, mak lôn hana lé péng, mak hana lé beulanja, mak kirém beulanja, mak." Nyang heuet tanyoe beuna 1 juta, nyang geukirém 150. Reba. Kadang minggu nyoe talakée, minggu ukeue baru geukirém. Teurimong. Sebab kamoe nyang mita beulanja di gampông dek bukan semudah membalik telapak tangan, kalian mesti ingat itu. Mak tanyoe tueng tupah seumula i lampôh i gampông. Tueng tupah bot bijéh, tueng tupah seumeukoh kadang-kadang. Untuk peusapat péng biôh-biôh untuk awak nyoe inoe di dayah. Tapi ketika kalian kamoe kirém péng, kadang-kadang kalian nyoe meu'en-meu'en inoe di dayah. Khianat kalian. Maka ketika kamoe mita péng, teupulik jaroe yah tanyoe, teupulik jaroe mak tanyoe, anco tapak jaroe mak tanyoe bak geumita raseuki untuk geukirém keu tanyoe keunoe u dayah, maka pergunakan itu baik-baik. Kemudian yang pertama, yang kedua, reda dengan peue nyang na. Musti saba awak nyoe, sebab mak tanyoe kon tanyoe sidroe nyang geupike, yah tanyoe. Ramé adik-adik tanyoe nyang laén. Maka meunyoe teukeudi teulat yue trok beulanja, bék pép-pép. Anak keueng-keueng mangok, keueng mangok, keueng mangok. Hana péng jinoe nyak kapreh lé dua uroe teuk, mak jak beuet mak kumita ilôn. Nyoe jahanam oh. Bék lagée nyoe. Jadi itu, reda kita dengan ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Ya, adik-adik tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mari kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe, yaitu peue? Diterimanya taubat Nabi Adam alaihi salam, yaitu di ketika di bulan Asyura. Jadi, itanyoe beuet nyoe adik man jadda wajada. Ingat lôn saboh satu cerita. Nyoe cerita dari gurée cit boh. Nyoe cerita dari gurée, hikayah kaul daripada gurée. Inoe lôn teupeue cit lam kitab peue, kadang cit kon lam kitab. Aléh pat lam kampung bukoe, meunyoe kon lam kitab, berarti ka keuh lam ulée gurée. Nyoe berarti meunyoe lam ulée gurée, peue nyang lam ulée lôn kupeuleueh bak awak nyoe. Awak nyoe patéh jeuet, hana pih jeuet. Nyoe untuk motivasi tanyoe mantong. Dulu, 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 nyoe sejarah man jadda wajada, nyoe cerita gurée. Kon lôn gurée, gurée lôn cerita bak lôn. Dulu ada seorang laki-laki nyang woe di dayah. Nyang woe di dayah. Itanyoe woe i dayah nyoe, woe i dayah, kon hana keureuja sapeue trok u gampông meunyoe kon lam dayah. Meunyoe lam dayah nyoe na tateumeubeut. Na jak pajoh mulod sigoe-goe. Na jak badak meudoa sigoe-goe. Mantong nyoe trok u gampông teuk kon tapreh ureuëng meuninggai dong ah. Nyoe na ureuëng meuninggai teuk, na baca doa tanyoe biôk lagée nyan. Jadi nyoe, aneuëk nyoe bunoe woe di dayah. Sudah cukup masanya dia pulang dari dayah, kemudian woe. Trok u gampông, 2 buleuen meuputa-puta i gampông hana saho jak. Akhé jih peue? Umu meutamah, kemudian lé nyan badan ka mulai rayeuk, sudah mulai dewasa, geusah bak mak geuh nyan. Mak, nyoe keu iéleumé bagi tanyoe dek nyang gohlom meukawen boh. Mak, mak peukawen lôn supaya seulamat lôn, mak. Lôn takot silap lôn singoh, roh lôn mé aneuëk gadih gob. Lôh lôn kalon-kalon aneuëk gadih gob silap lôn, mak peukawen lôn. Ha, nyoe adek-adek. Nyoe bék peugah bak gob, rahsia seubeutôi nyoe. Nyang mangat tameulakée meukawen nyan bék bak yah, nyan keuh bak mak. Bék bak yah. Yah tanyoe nyan kon geupeuseuleusoe masalah ngon akal. Mak tanyoe peuseuleusoe masalah dengan perasaan. Itu bedanya laki-laki dengan perempuan. Tanyoe umu 25, meunyoe bak yah talakée meukawen, keunong teunak tanyoe. Yah, meukawen yah. Kawen nyan kawen je kah? Lheueh ka meukawen teungoh, lôn nyang susah, ka teupeue kah? Ka pike gob mangat meukawen. Padahai nyang 23 thon meukawen nyan ka lahé aneuëk-aneuëk kah. Tapi nyoe bak mak tanyoe mangat. Mak, lôn keuneuk meukawen. Meunyoe ka geupeujeuet lé mak tanyoe, ka jeuet bak mak tanyoe, yah tanyoe insya Allah ka jeuet. Pakon? Karena yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Nyan dong yi. Yo dak yah tanyoe keu mak tanyoe. Mak, lôn nak meukawen, mak, meulaén, mak. Na péng kah? Siteungoh ka na, mak, na méuh lôn lapan manyam, mak. Mak nyang laén, ah? Nyang laén mak lakée bantu bak yah siat. Enteuk malam mak kheun bak yah. Enteuk malam ateueh teumpat, agak longga awak. Ndak wacut awak. Aneuëk tanyoe nyang woe dayah ipeugah bak lôn lakée meukawen. Seuôt lé yah tanyoe peue? Apa meukawen manyak-manyak? Itanyoe kon nyan rayeuk dak meukawen ngon lôn. Idong gohlom geuhabéh iteubiet, apa? Nyek-nyek dak ureuëng tuha. Kawen ju. Yah tanyoe ban geukheun nyan teungoh. Paleng pernah geukheun, na péng. Siteungoh ka na, Pak Ji. Man siteungoh tu, man keupeue cit ayah. Nyan leumo nyang dua boh peubloe, maté icok gob, li yah. Hana peue tapeuteun dak bak aneuk. Meunyoe tanyoe tapeuteun bak aneuk, Allah geupeuteun cit untuk tanyoe. Mak nyoe na jak beuet cit. Nyan meunyoe ka lagèe nyoe, habéh. Ka putôh dah ayah tanyoe. Paleng iteumé seuôt peue? Iban bak kah, kawén, kawén, hana ka kandé. Ka seulamat tanyoe. Seulamat tanyoe. Dah. Nyang nak kawén? Mak, lôn keuneuk meukawen. Mak peugah bak ayah. Ka jeuet, malam peugah bak ayah. Ka jeuet bak ayah, ka jeuet bak ayah. Meunan lheueh ka jeuet, geutanyong lé mak, "Neuk, peue ka na calon bak kah?" "Ka na, Mak, bèk mak mita lé." "Soe, Mak?" "Aneuk bapak pulan nyan mak kalon. Ureueng nyang paleng kaya lam gampông. Seumeuntara gobnyan ureueng paleng gasien lam gampông. Mak jak kalon aneuk bapak nyan, Mak." Ban geudeungoe lé mak nyan ilat lambung mak. Mang cungkue raya selera. Hireuen nyoe. Padahai pas-pasan. Selera raya panyang. Geukheun lé mak watèe nyan, "Mak, neuk, dak kon ngon nyan han jeuet. Aneuk-aneuk mak cék jih woe dayah cit ngon nyan jeuet." "Han lôn, Mak." "Aneuk si jéh?" "Han lôn, Mak." "Aneuk nyang bak ujong jéh?" "Ilôn han, Mak. Ilôn meunyoe kon ngon nyan ka keuh bèk lé mak peukawen." "Neuk, nyan ureueng kaya meutuwah beukaté droe kah tanyoe ureueng gasien. Han trok reunong ngon tacot, han trok reunyeun ngon taék meutuwah." "Mak, aneuk dayah cit le peue." "Mak, kaya awaknyan di donya, Mak, bak pandangan Allah itu tetap sama. Kaya awaknyan inoe, Mak, lam kubu sama ngon tanyoe cit, lhèe lapéh ija kapan." Jadi, mak jak kalon ju. Itanyoe bèk suuzan, Mak, seolah-olah jih kaya hana iteurimong, tanyoe nyang gasien kadang gleh putéh até gobnyan ngon tanyoe, Mak. Meunyoe ka lheueh ka iwoe keunan kon ka teungab, Mak, katanya. Ibu jak, Mak. Pakat ayah. Tanyoe ureueng hana, ureueng kureueng mampu, tajak kalon aneuk ureueng kaya, tamé saka sikilo, ruti bonbon saboh, paki nyoe, Mi. Nyoe rumoh papeuen, jéh lhèe boh lantai. "Assalamualaikum." Tanyoe ureueng hana kon lagèe nyan. "Assalamualaikum." "Salam." Cit beda. Buka pintu. "Oh, makcik, piôh makcik." Gét. Tanyoe ureueng hana. Gét. "Piôh makcik, piôh, piôh. Tamong, tamong dalam makcik, tamong dalam." Tamong u dalam, bai tamong granit. Granit kon deuh tanyoe lah nyan. Mak, deuh tanyoe lah malu. Huhui, deuh tanyoe. Jak bak kursi. Meunan trok bak kursi, duek makcik. Bak cara duek untông ka beda tanyoe. Duek ureueng kaya ngon ureueng hana beda. Duek tanyoe ngon ureueng kaya beda. Jangan lah, jangan lah, jangan lah, jangan lah. Nyoe kupraktek. Kuduek pih han kuteumé. Hana alasan kuduek. Nyoe keuh nyoe alasan. Hék kupikir-pikir keu alasan duek pakai cara. Nyoe keuh nyoe. Contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Lakèe meu'ah ya. Ha, nyoe kalau keunoe. Ha, nyoe duek lagèe nyoe duek soe. Nggak ya? Duek tanyoe. Ureueng hana. Han tateujeuet meusadeue. Adak itak lé geulanteue han tateujeuet meusadeue. Cit ka lagèe nyoe tanyoe. Nyoe taté droe, taté droe. Dah. Duek. Mak inong, ayah inong. Mak agam, ayah agam. Beuôt ie. Beuôt ie. Rumoh ureueng kaya kon lagak-lagak glah hai. Nyang geunteng ciieng, nyang lagèe nyoe, lagèe nyoe glah. Glah lagak, awaknyan ureueng na. Kadang-kadang cit di Arab ibloe glah. Tanyoe Lhokseumawe na. Silusen 17 ribèe glah nyoe. Glah awak kon panyang-panyang nyang meutangki. Tanyoe kon glah biasa nyan. Glah darlet nyan. Nyoe ingat deh, oh. Nyoe bagi awak-awak nyoe singoh. Nyoe ingat. Nyoe bèk peumalèe gob, beutaté droe tanyoe. Meunyoe singoh tawoe u gampông tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe nyang kurang mampu, meunyoe geubeuôt ie kupi, geujok ie teh, jieb beuhabéh. Paksa jieb beuhabéh. Ilôn keunong lambung, Teungku, hanjeuet keunong kupi, jieb ju ilée, enteuk lambung pike. Jieb ilée, peuhabéh. Pakon? Karena saudara kita itu akan merasa bangga dan senang hatinya tapeuhabéh ie nyang geupeugot lé geuh nyan. Tapi, kalau syedara tanyoe nyang kureueng mampu geubeuôt bu keu tanyoe, bék peuhabéh teuma bu. Bék 12 jaroe tanyoe inan. Meuntreuk cok boh manok dua boh cok ni, kalau lé bangon kata kaju. Bék, bék. Kadang ureuëng po rumoh meugeupajoh hana lom. Kadang geupreh tanyoe woe enteuk leubeh tanyoe geupajoh geuh nyan. Nyan ingat. Tapi kalau tajak meujamé u rumoh ureuëng kaya, kaya, adak beumangat ie nyang geuboh bék peuhabéh. Jaga droe nyoe. Bék peudeuh that. Jaga droe nyoe bék deuh that. Bék lé, boh. Nyoe na peue lah nyoe? Ha, bék peuhabéh. Adak beumangat bék peuhabéh. Ban ijok ie, momo kaya tanyoe kan. Ie macam-macam ie, ya. Nyang putéh, biôk, kuneng, blah noe, kemudian na buah-buah lah nyan, takalon, ban takalon lagée nyoe, hantom takalon siumu udeb tanyoe. Mak nyoe peue ie, ie janeng peue ie peue. Meunan tajieb, "Bismillahirrahmanirrahim." Mangat! Nyan bék tapeukrab ju. Bék tu buak, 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 bék meunan. Beuna malée dia. Kiban cit Teungku? Tarék. Hai tem lah Teungku, tarék. Tanyong dek ngon tanyong pakon, mangat. Tanyong dah. Dah. Didu. Cok kesimpulan putuh nah. Ah, makcik, jieb ie makcik. Gét. Pak, jieb ie, Pak, gét. Jieb ie. Tanyong keu lé ureuëng kaya watée nyan, "Peue tujuan makcik jak keunoe, makcik?" "Meunoe tujuan lôn jak keunoe. Lôn na aneuk ban diwoe di dayah mantong sidroe, ban dak iwoe barô 2 buleuen. Iji keuneuk meukeuluwarga, keumudian na até galak keu aneuk ibu. Lôn jak tanyong aneuk ibu peue ka na ureuëng po." "Gohlom." Jadi kamoe jak kalon aneuk ibu peue jeuet, alhamdulillah bu, cit nyoe kamoe preh-preh bu. Kamoe seubeutôi jih bu kon dak jeuet kalau bisa nyoe-nyoe beujadeh ngon aneuk ibu. Ilôn seubeutôi jih bu kon lôn piléh meuleuntée kon nyang kaya bu, nyang iteupeue mantong. Watée deuk iteupeue mita bu, watée seumayang iteupeue seumayang, watée salah aneuk kamoe iteupeue peurunoe. Nyang ka jeuet bak kamoe. Meunyoe keu hareuta bu hana padit na ka, dak hana le meubiôk ka lheueh Allah titip bak kamoe. Hana peureulée kamoe hareuta nyang le. Mudah-mudahan bu beujodoh aneuk tanyoe bu. Mak agam ngon ayah agam ka meucukée-cukée nyoe tang lheueh keu tanyoe. Oke jih bu. Tanyong, padit jeulamé nyoe ka lagée nyan padit jeulamé jeuet kamoe peusiap kamoe jak intat tanda. Kheun keu lé mak inong. Jeulamé bu kalau kamoe pakat-pakat makcik, kalau kamoe pakat-pakat kamoe sidroe dua, jeulamé aneuk kamoe nyan seugeunggam mutiara. Dua goe ilap lambung mak. Deungon nyan. Seureugam mutiara, bék seureugam meusineuk hantom takalon. Cukéh lé yah, yak woe, yak woe, kheun lé yah. Mak, preh ilée, preh ilée. Kheun keu watée nyan bak mak nyan, "Oh, alhamdulillah, ka kamoe deungoe." Teugeunggam peue bunoe meunan rak tuwoe. Teugeunggam peue? Mutiara. Oh, gét. Lagée nyoe, makcik, lagée nyoe, Bu, nyoe kamoe woe ju ilée, kamoe mupakat. Enteuk meunyoe teukeudi jadeh, Ibu, kamoe na sidroe dua kamoe mupakat. Kalau jadeh, Ibu, insya Allah minggu keue kamoe balek. Meunyoe hana jadeh, Bu, insya Allah hana deuh lé kamoe keunoe. Woe. Yah hai teukeupak. Woe. Di rumoh aneuk cit ka teupreh. Meunan dibuka pintoe lé mak. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban mak, iteurimong mak. Nek kah? Aku peugah bèk ka peumalèe lôn, ka peumalèe lôn cit. Pakon mak hana geuteurimong? Geuteurimong kah jeulamé le dak na keuneuk peue? Padit jeulamé mak. Tapeubloe ulèe kah ngon ulèe ayah kah hana ti ulèe mak, han sép jeulamé. Mak padit jeulamé, seureugam mutiara. Mutiara peue mak? Meumak hantom mak kalon. Bèk seureugam meutuwah meusineuk hantom takalon dari nek tanyoe dilèe. Jadi mutiara pat na mak, bèk ka pike lé keunan. Seureugam mutiara le mak. Nyak, nyoe kupeugah bak kah beugèt-gèt. Ka mita nyang laén bèk ka karat lé nyan. Kon miet jeulamé nyan meutuwa. Ma, Allah Maha Kaya, Ma. Beutôi Allah Maha Kaya, kah nyang gasien. Mak lagèe hana yakin keu Tuhan keuh dak. Aneuk cit ka lagèe nyan, tanyoe aneuk dayah cit ka lagèe nyan. Cit kelek enong tanyoe. Pokok jih beujadeh. Khilaf kon lé tanyoe. Hai tamong kok deh taculok kok no, hai tamong kok deh taculok kok deh, hana tamong tabeureukah mandum. Pokok tanyoe beujadeh. Mak lagèe hana yakin keu Tuhan. Neuk. Na kujak beuet cit lôn keu lé mak. Kon hana yakin lôn keu Tuhan meutuwah. Tapi Tuhan meunyoe model tanyoe nyoe geujok neuk meulalu seubab. Meunyoe ka na seubab, barô na musabab, seubab na apui keu na asab. Hana mungken teubiet asab ilèe dudoe teubiet apui. Meunyoe na lampôh sawét yah kah luwah, keudè yah kah le nyang jipeusewa, mungken nyan jeuet keu seubab kah teumé mutiara, mungken kadang segenggam mutiara. Tapi nyoe yah kah keureuja bak gob, kah harab segenggam mutiara. Gaji yah kah 12 thon, hana meusineuk mutiara meuteumé. Nyek-nyek dak kah? Ka mita nyang laén. Mak, mutiara pat, Mak? Mutiara lam laôt. Han sép na pang kajak langue keuneuk peugah. Geuh nyoe, Mak. Lôn lakèe meu'ah bak Mak. Ka mat lôn peumalèe, Mak, kon nyan tujuan lôn, Mak, tujuan lôn gèt. Lôn lakèe meu'ah bak ayah lagèe nyan. Yah seungab dong. Yah cit ka leumo. Hai, di ka keuh. Teubiet u likot jak cok ember, ember. Peue drom, drom, drom kalau inoe. Tima, tima. Peue nan inoe? Tima? Tima? Nyang bebe pot bungong peue nan ni? Tima? Pane pluek minyan. Drom, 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 drom. Cok drom. Nyoe bahasa nyoe teutat honda ijak u binéh laôt. Binéh laôt ijak. Ingat peusan mak, ingat ipeugah lé mak peue? Mutiara bak teungoh laôt, jiuko ju laôt. Nyoe teungoh, nyoe binéh nyoe, nyoe binéh nyoe, berarti nyoe teungoh. Bak teungoh laôt. Aneuk tupat lagèe talôi. Tron yub-yub, jiteuingat peue? Man jadda wajada. Soe nyang sungguh-sungguh pasti mendapat. Akhirnya peue? Itron ju bak geulumbang, ipeumulai ju. Bismillahirrahmanirrahim. Man jadda wajada, man jadda wajada. Iseuet laôt, laôt iseuet. Na ilap ureueng. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda, man jadda wajada, man jadda. Ukuran i jih gohlom icok, i jih ka habéh itron. I nyoe ka habéh itron, i jih gohlom trok lom. Man jadda wajada, man jadda wajada. Na lewat gob, peue nyoe ka peubuet nyang gam? Man jadda wajada, man jadda. Maka i kon ternyata, nyoe adik-adik, nyoe keu ileumèe tanyoe. Meunyoe tanyoe keuneuk berhasil, bèk deungoe keu gob. Jangan terpengaruh dengan ucapan orang lain. Kajak beuh hana masa depan ka teungoh. Bèk patéh! Bèk kapeudong keudè inan, bèk kabuka keudè inan, hana soe meubloe. Nyang kabuka keudè bak teungoh blang inan soe meubloe leumo. Bèk patéh, peubloe ju lé, muka ju lé. Singoh boh takalon, oh leumo peue kon, meunyoe ka keu leumo berarti. Iji peubuet ilèe. Bèk deungoe keu gob. Geutanyoe peue na keuyakinan droe tanyoe. Nyoe jak beuet, jak beuet. Bèk bai keuneuk keuneuk, kuliah mangat dak jinoe, kuliah per minggu tamong, kemudian kon tamong 3 minggu 2 uroe, Sabtu Minggu lé nyan jak meu'en tanyoe mangat, S1 meuteumé, teungoh tinggai tamong S2. Nyoe jak beuet kon, tu hana teubiet-teubiet tanyoe, meuikat tanyoe, bèk patéh. Bèk deungoe. Meunyoe ka jak beuet. Meunyoe nyang hana jak beuet, nyang pakat kuliah, kuliah ju. Kuliah ju. Kamoe inoe na kuliah teungku, kuliah ju. Bak tanyoe ileumèe donya peureulèe, ileumèe akhirat juga kita butuh. Tuh kan. Ileumèe donya bèk tapeungeut, bèk ipeungeut tanyoe lé gob, ileumèe akhirat supaya tanyoe bèk tapeungeut. Sabab udép lam donya dua, meunyoe kon tanyoe peungeut gob, gob gapu tanyoe. Nyan, nyan dong dua boh ha. Supaya bèk na nyan bak tanyoe kiban cara, ileumèe donya beuna, akhirat beuna. Bahagia tanyoe, insya Allah, dunia dan akhirat. Wa man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Dengan ilmu. Dah. Iseuet ju, iseuet ju. Dari beungoh iseuet sampai leuhô. Piôh siat seumayang leuhô, iseuet lom. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada. Asai piôh seumayang, asai iseuet lom. Man jadda wajada, man jadda wajada. Hana iwoe lé pajoh bu, payah intat lé mak ibu keunan. Kapajoh bu lé nyan, "Man jadda wajada, man jadda wajada." Maté keuh, "Man jadda wajada, man jadda." Pokok jih jak bu lé mak inan. Kemudian, uroe keudua iseuk cit laju. Hana ipiôh-piôh. Keudua uroe iseuk, gob ka habéh meutabu, ka habéh ikalon-kalon lé ureueng. Ka trok ureueng keunan jak kalon. Na nyang peuingat aneuk ilom, na imé aneuk-aneuk keunan jak peuingat. Nyan nikah dak ilap-lap, bèk trok tingkat nyan ilap kah. Ureueng pungo nyang hana gadôh akai nyan keuh nyan. Iji mantong tetap man jadda wajada, man jadda. Akhirnya ibu bapak di hari ketiga selesai asar, ternyata ketika itu Allah perintah malaikat untuk datang ke laut. Malaikat, "Alôn Tuhan ya Allah. Na takalon hamba lôn teungoh peue?" "Na ya Allah. Teungoh iseut laôt ya Allah." "Na tom takalon ureueng seut laôt?" "Seulama jeuet lôn nyoe keuh nyoe phon lôn kalon ya Allah. Cit hana ureueng seut laôt." Dia begitu yakin kepada-Ku, dia mengharapkan pertolongan. Ijih keuneuk peubuet sunnah Rasul lôn. Maka uroe nyoe lôn keuneuk bantu, lôn paki kiban keuadaan hamba dizan lé hamba lôn bak ulôn. Berarti jih lakée bantu, lôn bantu karena keyakinannya. Jadi ya Allah, tron keudeh u laôt, peugah bak eungkot, yue minah eungkot lam laôt nyan, yue minah u laôt-laôt laén. Keuneuk kuputôh laôt, meunyoe hana iminah maté ngon awak. Malaikat. Hôi eungkot. Para-para eungkot. Yue hôi keuchik eungkot ilée. Sebab nyang mangat atô tu kon keuchik keu nyan. Pak keuchik. Tulông peugah bak masyarakat, ya, yue minah, ya. Kok cualée na inan, kok jijib na inan. Kok surée na inan, kok sisek na inan. Kok todak, tahu ka todak? Todak tahu kalian? Todak, todak. Tincu. Peugah lé eungkot, "Pakon yue minah kamoe malaikat?" Allah keuneuk geupeutô laôt. "Pakon geupeutô, peu ka kiamat malaikat?" "Han." "Pakon cit?" "Na ureueng seut laôt." Eungkot han teudeungoe ya. Akhé jih peue? Kheun lé eungkot watée nyan, "Malaikat, karena peutimang ureueng sidroe malaikat, seorang hamba itu dipeutimang, geupeutimang lé Allah jeuet maté kamoe meujuta nyawöng, ya Allah. Ya malaikat." Kheun lé malaikat, "Lôn tugaih lôn jak peugah, awak nyoe patéh-patéh meunyoe hana maté." Lagak that utosan lagée nyan kan? Hana iteurimong, hana iteurimong saran utosan nyan. Rasai bék malaikat nyan, kon urosan lôn, urosan lôn peutrok. Doa keu eungkot bak Allah Taala. Akhirnya dikabulkan oleh Allah. Peue meudoa eungkot, "Ya Allah, bék neupeutô laôt bah kamoe jak intat mutiara bak binéh." Jak intat lé eungkot. Trok u binéh mana tuho peuduek. Nyoe lewat that u binéh ngon tanyoe, ka mutiara nyoe icok, ngon tanyoe icok. Masa mangon, akhé jipeuduek keu lé eungkot bak teumpat lôk nyang iseut nyan. Inan tu, sigoe seut brok mutiara, sigoe seut brok mutiara, sigoe seut brok mutiara. Ka habéh semprot, baru ipiléh mutiara. Ureueng nyang di ateueh nyang kalon peue, inan keu teukeujot. Ui. Inan keuh pakon kon lôn, pakon kon lôn. Itanyoe meunyoe kana gob cit kana tanyoe. Cit ka lagée nyan. Meunyoe gob ka meuteumé raseuki bacut, pakon kon lôn. Nyang keu nyan iri. Dengki. Raseuki nyoe hana meutuka. Nyan ibu-ibu lagée nyan cit. Adék-adék lôn mandum. Nyang tameukawen ngon sidroe teungku atau ngon sidroe ureueng. Ngon honda imé, ngon tanyoe meukawen ngon si jéh. Padahai awai meuturi ngon si jéh. Awai tanyoe meuturi ngon jih. Hana jadeh ngon jih, teubak rayu lé si nyoe. Meukawen ngon si nyoe. Si nyoe kan teuk. Pakon hana ngon jih ku meukawen, mangat ku ék moto. Bék, bék meuandai-andai. Bék meuandai-andai. Dah. Andai-andai nyoe, andai-andai nyoe adalah salah saboh cara terbesar syaitan merasuki batin kita. Meunyoe kana andai, syaitan ka itamong. Makanya ibu-ibu bék meuandai-andai, ya. Bapak-bapak juga demikian, adik-adik yang muda-muda lagée nyan cit. Maka pakon ureueng meujudi payah lheueh daripada judi? Karena berandai. Kalau seandai lôn meunang 20 juta, han meunang nyan, hana peukara. Pokoknya na meunang 7 juta teungku, nyang ka habéh padit. Na teuingat ya, 10 juta habéh ijok 7 juta, deuh 7 juta. Maka nyoe adik-adik bék keunong judi. Nyoe adik-adik nyang di gampông bék keunong judi. Pulang main slot na. Ndak perlu lam depo-depo tu, ndak perlu. Jadi lebih baik real. Cita-cita boleh setinggi bintang di langit, tapi ingat, jangan sampai kaki itu hilang daripada sandarannya bumi ini. Nah ya. Dah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka jih nyoe adik-adik belajar ju. Beuet, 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 watée trok balek beuet, balek beuet, watée trok balek beuet, balek beuet, watée woe, woe, watée balek, balek. Bék sampai tanyoe kalau bisa putôh bak teungoh jalan. Keudehan keunoe han. Meuambang-ambang tanyoe. Kemudian, bagi adik-adik, untuk tajaga biuk. Ketika ka nyoe awak tanyoe woe gampông singoh, nyoe ketika woe awak nyoe gampông, beuna adab. Bék seolah-olah tanyoe ban tajak beuet 4 thon, 5 thon nyoe ureuëng tuha di gampông nyan bodoh mandum. Bék seolah-olah watée ban tawoe u gampông ureuëng tuha tanyoe di gampông nyan kon hana carông mandum. Ya kan? Cium tangan mereka, walaupun mereka itu tak pernah duduk di dayah. Ureuëng chik tanyoe cium jaroe, ureuëng tuha-tuha tanyoe di gampông cium jaroe cit. Syedara tanyoe di gampông cium jaroe. Hana rhot martabat awak nyoe bila awak nyoe cium jaroe. Nyan salah saboh cara untuk merendahkan diri kita. Sebab droe tanyoe payah tapaksa, payah mujahadah, payah tapaksa. Bék enteuk 5 thon jak beuet watée trok u gampông ka lagée nyoe seunyum-seunyum jaroe. Ah, yue cium bak gob. Geulanteue. Nyan hana meujan. Jadi, pupuk batin kita baik-baik bahwa ilmu yang Allah titipkan geutanyoe kon untuk menyombongkan diri, tapi peucit iéleumé nyang na bak geutanyoe geutitip lé Allah Taala adalah sarana satu jembatan untuk supaya kita bisa dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Bék na reuncana tujuan tanyoe tuntut iéleumé untuk meudebat. Bék na reuncana tanyoe untuk tateupeue gurée. Bék na reuncana tanyoe taseumeubeuet nyoe untuk tapeubodoh-bodoh ureuëng nyang na di gampông tanyoe. Kon nyan. Sarana tanyoe peue nan jih, tatuntut iéleumé meunyoe meuteumé, dak jih iéleumé nyoe beujeuet keu amalan bagi geutanyoe. Beujeuet keu amalan bagi geutanyoe. Adik-adik dan tuan bandum, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, momen daripada tanyoe memperingati 1 Muharram nyoe, momen daripada memperingati 1 Muharram, mudah-mudahan tanyoe nyoe beujeuet keu umat Nabi Muhammad yang lebih baik di masa yang akan datang. Amin. Ibu, adik, sijeuem siteungoh ka lôn tuan dong dikeue adik-adik, kadang silap bak lôn marit tupéh hati lôn lakée meu'ah, bri that meu'ah. Ka, ibu, adik, bapak peumeu'ah? Ha, tameudoa biuk nyan tawoe. Ya, tameudoa biuk, ya. Ya, awak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. لجدنا، لجدتنا، ولأستاذنا، ولمشايخنا، ولجيراننا، ولصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا، ولأخواتنا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا